بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Frères et sœurs en islam, le mois de Muharram, premier mois de nos calendriers islamiques, à l'époque de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena bezwin pou ena enn kalandriye, parski a sa lepok la, Islam pa ti ankor propaze atraver peninsil arab. Me kan finn ariv lepok de bann Khulafa Rashidin, sa kat kalif bien gide la, Islam finn koumans propaze par bann konket. Alor, dan regn de Omar radiyallahu anhu, finn ariv sertin evennman ki finn amenn le bezwin ki bizin introdwir enn kalandriye. Donk, bann sahaba radiyallahu anhum, zot finn donn zot propozision ki kan sa kalandriye islamik la pou koumanse. Alor, premie propozision ki zot finn dir, se dat de nesans de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, deziem propozision, sete kan nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn intiqal, sa dat la. E trwaziem propozision, se kan Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn laprofesi, finn gagn nubuwa. E finalman, dernie propozision, se Ali radiyallahu anhu, ki finn propoze ki kalandriye islamik li koumans par hijra de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Hijra, se sa vwayaz ki bann mousalman dan lepok nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer vwayaz, finn kit Makka pou al dan Madina. Donk, sa katriem opsion la ti paret zis e ideal. Donk, sa fer nou 1444 lane depi ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba radiyallahu anhum finn fer sa gran vwayaz la. Sa sakrifis ki bann la finn fer la, ti enn pwin desizif pou ki Islam li sirviv e ki zordi nou ena Islam. Zot pa finn get ni fami, ni zot biznes, ni zot larzan, kouma nou, nou ti pou fer, me zot finn get lasirvi de sa din la. Donk, kouma nou definir hijra? Avan tou, nou bizin kone ki ena de kalite de hijra. Hijra ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba radiyallahu anhum finn fer, nou apel li hijratul abdan. Vedir ki enn personn li kit enn landrwa pou al sers refiz dan enn lot landrwa parski li pe gagn difikilte e persekision konsernan so relizion, parey kouma bann sahaba e nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Hijratul abdan vedir hijra de bann lekor, badan e abdan. Answit, deziem kalite de hijra, se hijratul qulub, se hijra de nou leker. Dan premie hijra, hijratul abdan, kouma mo fek dir, se nou lekor ki fer sa deplasman la pou al ver enn lot landrwa. Donk, ki vedir hijratul qulub? Hijra de nou leker, se enn hijra de nou linteryer, se enn sanzman de leta de nou leker a enn leta ki pli meyer. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis Bukhari, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Enn vre mizilman, se enn seli ki so bann frer mizilman gagn proteksion kont so lalang e so lame. "والمهاجر", e enn vre muhajir, enn seli ki fer hijra, "من هجر ما نهى الله عنه", se seli ki fer hijra, oubien li abandonn tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpese. Sa se enn vre muhajir. Alor, kit enn relizion de koufr oubien idolatri ver Lislam, sa se hijra de nou leker. Kit bann move konpagnon ver bann bon konpagnon oubien ver lakonpagni de bann oulama, sa se hijra de nou leker. Kit lavantardiz, zalouzi, legoism, ver limilite e kontan boner de nou prosin e zenerozite, se hijra de nou leker. E o final, kan nou pe dir kit pese ver bon aksion, se hijra de nou leker. Donk, frer e ser an Islam, kan lane gregorien li sanze, enn biznesmenn li fer so kont randi pou li gete eski mo biznes li an profi oubien li ena lapert. Me avan ki li fer sa kont randi la, enn bon biznesmenn li monitor so biznes on daily basis. Lane islamik finn sanze, komie finn gagn traka? Ki kalite traka? Se ki mo pozision anver mo bann bon aksion e ki mo relasion anver sa din parfe la. Nou pli gran traka, sete zis kan pe rant dan mwa de Muharram, sete zis Hussein radiallahu anhu. Swa kouma nou pou komemor so lamor, oubien kouma nou profit bann ki fer inovasion le 10 Muharram. Alor, kone ki Hussein radiallahu anhu finn shahid, e inshallah, li parmi bann abitan de Jannah. Amin. E nou mintnan, ki nou pozision? Eski nou pa fer enn kont randi? Eski nou lor le drwa semin, oubien nou pe fote? Eski nou pa fer sa kalite kont randi la? Lane finn sanze. Laz pe monte e peti a peti nou pe apros avek seki nou kone, se nou lamor. Eski mo pe donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa dan ibada e so adorasion? Eski mo pe tret mo madam, mo zanfan korekteman? Eski mo pe tret mo bann anplwaye korekteman? Eski mo pe swiv sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dan mo bann pratik bien sinp, kouma dormi, manze, bwar, oubien mo pe atann ki fode siantis vini dir mwa aster ki dan sa fason manze e dormi la, ki li resanble fason ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn deza fini ansegn nou? Fode siantis vini dir nou bizin fer dan sa fason la, lerla nou pou swiv, parski siantis ki finn dir sa. Donk, mwa de Muharram, li enn mwa de refleksion e kont randi. Vinn kouma sa bon biznesmenn la, koumans par fer nou kont, koumans par fer nou kont randi toulezour, par evalie nou pozision vizavi a sa din la. Toulezour, fer nou kont, gete si nou namaz li 5 lor 5, oubien fer nou kont konsernan nou tilawat Koran, eski li 10 lor 10? Kan nou pe dir 10 lor 10, pa pe dir 10 paz. Nou pe dir omwin enn soura, omwin lamwatie paz. E answit, get fason ki mo pe tret mo madam, mo zanfan. Kan nou pe dir tret nou madam e nou zanfan korekteman, se pa depans lor zot. Se pa ki mo pe donn madam lakas, mo pe donn li linz, mo pe donn mo zanfan tou so bann kiksoz, sa apel konportman oubien tret nou madam ou zanfan korekteman. Tret nou madam e nou zanfan korekteman, li vinn par fason ki nou koz avek li. Boukou, boukou nou bann konportman, se fason ki nou koz avek li, fason nou reazir avek nou zanfan kan li pe fote. Tousala se konportman anver nou zanfan. Donk sa evaliasion la, li pou permet nou pou amelior noumem e nou pou pran plis prekosion dan nou din. Souvan defwa, kan nou dan enn leta de dezobeisans oubien mankman, Shaitan li la, li prezan. Li pou fer nou krwar ki twa to finn fini pou to kont, gaspiyaz pou to sanze. Alor, fode pa ki nou dekouraze, parski Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou dan Koran, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم", dir a, o mo bann serviter, bann selwi ki finn depas limit lor zot mem par fer pese, "لا تقنطوا من رحمة الله", pa dezespere avek pitie Allah subhanahu wa ta'ala. "إن الله يغفر الذنوب جميعا", sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn tou bann pese, "إنه هو الغفور الرحيم", e sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li enn gran pardoner, li enn selwi ki ena plis pitie. Alor, les nou vinn enn vre muhajirul qulub, enn selwi ki so leker fer hijra, enn selwi ki so leker fer bann sanzman dan li ver enn meyer leker. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." E nou pa finn anvway twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, exsepte ki to enn rahmat, to enn mizerikord pou limanite an antie. Ki kalite mizerikord sa Nabi la li ete, ki mem nou pa finn reysi fer hijra avek li, nou ankor kapav fer hijra kont bann move aksion ver bann bon aksion, nou abandonn bann move aksion ver bann bon aksion. Samem rahmatul lil alamin finn ansegn nou ki kouma nou pou ratrap noumem kan nou dan laperdision, mem si konsernan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou dir, "Ghufira lahu ma taqaddama", ki tou finn fini et pardone pou li, li ti touzour ena sa labitid demann pardon la. Samem rahmatul lil alamin, li ti pe demann 100 fwa istighfar par zour. Kot nou, antan ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem bann profet alayhimus salam, ki finn vini, ki finn vinn avan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, finn demann pardon, se enn sunna de tou bann profet. Kan Adam e Hawa finn koste ek sa pie la, ki zot fer kan zot finn depas sa limit la? Zot dir, qala, e toulede zot dir, Adam e Hawa, "Rabbana zalamna anfusana", o nou Rab, nou finn fer zulm, nou finn fer linzistis lor nou. "Wa in lam taghfir lana", e si to pa pardonn nou, "wa tarhamna", e to pena pitie, mizerikord lor nou, "lanakunanna minal khasirin", e sertennman nou pou parmi bann ki perdan. Donk, frer e ser an Islam, lane finn sanze, fer enn kont randi de sa lane ki finn pase la, e answit introdwir seki nou apel daily monitoring dan nou lavi, lor tou, konsernan tou nou bann aksion avan ki nou al dormi, e fer istighfar vinn enn labitid inkontournab avan ki nou dormi. Fixe enn kantite istighfar ki nou sir ki nou pa pou rat li, mem zour ki mo bien fatige, mo pa pou rat li, mem kan mo bien malad, mo pa pou rat li. Alor, nou fixe enn kantite istighfar, 10, 20, 30, 50, ninport komie nou trouve, nou sir toulezour nou pou fer sa istighfar la. Alor, nou fixe sa kantite la e avan nou dormi, nou fer sa, nou fer nou daily monitoring e osi nou fer sa kantite istighfar ki nou finn fixe lor noumem la. Donk, nou terminn par inplor Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou vinn bann bon mizilman e nou dir li, "Ya Rab, pa les nou et anbete par Shaytan, pa fer nou atann bann lokazion kouma 15em Shaban, oubien Ramadan, oubien bizin atann Arafat, oubien Ashura pou demann tawba e sanze." E nou dir, "Ya Rab, aksepte nou kom bann vre muhajirul qulub, bann ki zot leker evolie e abandonn pese ver enn leker obeisan." Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.